Asiahcun kan caan a tlin cang caah Pathian thangṭhatnak program chung kan lut hna lai. Nihin tiang caan ṭha caan sunglawi kan zaangfah i a biakinn thiang ah mah thangṭhat kho dingin lam kan hruaitu kan biakmi kan Pathian a hmaisa bik a min thiang thangṭhat si ko seh. Amen. Se nihin ni cu nikhua hung kik ngai i minung zong kan hung ṭhat ngai. Voi dang 115 20 hrawnghrang tawn hin cu zakhat ka tling te men la lo ti hi ka ruat ngai le tu he. Sihmanhsehlaw a nikhua ka thlen ka te si hmailei cun a tampi in chuak te ko la ti kha van chim ka duh. Ho zong nih khan nithum zan pum tha pe hna usih law sawm khawh van zuam cio hna usih ti kha van sawm ka duh hna. Asiahcun kan caan hman ning kha ai thlengmi pakhat hmanh um lai lo caah hitining tein caan neitu vialte nih caan na kan hmanpiak nak lai kan nawl hna. Kan pumhruaitu ah Cathiang ka van rel lai. Kan rel lengmangmi Matthai a ngan pahnih a hme pahranak khan kan rel lai. Arfi an hmuh ṭhan caah cun an i lawm tuk hringhran. Inn chungah khan an vung lut i ngakchia kha a nu Mary sinah cun an vung hmuh. An khuk an i bil i an biak. Cun an zal chung khan laksawng an i chuah i an pek. Cu an laksawng cu sui le frankincense zihmui le mura zihmui an si. Kan biak Pathian nih a thar in thlua kan chuahpiak ko seh. Thlacamnak caan si rih lai. Thlacam hna usih. Hallelujah dawtnak velngeihnak he khat mi sual a kan dawtu Pa le Pathian Bawipa hmasa bik an min cu thangṭhat ko seh. Sunparnak le thangṭhatnak vialte nangmah ta si ko seh. Chungkhar kip na kan dawt kan Khrihfabu chung in ngaihchiatnak mitthli le thihnak darkhing vialte na kan tlaihpiak i tuzan caan ah hi vial minung zong nangmah thangṭhatnak hmun ah kan i ton khawh ṭhan ca zongah Bawipa kan i lawm tuk i na min cu hlorh um zungzal ko seh. Tuzan caan kan i pumhnak kan hram thawk in kan dongh tiang nangmah kut chung kan in ap. Ka pa praise and worship thla kan saknak ah siseh, Bible kan cawnnak le Bible thiang kan relnak le Bawipa na hmaika ah thla kan camnak vialte hi nangmah nih sunparnak na co i tuzan caan zong hi ka rami fanu fapa vialte hna nih thazaang a thar in kan lak i kan i lawmh i Khrih nangmah sunparnak a langhtertu dingah nifatin kan nunnak ca kan hman khawh ṭhannak lai kan caan le zong vialte nangmah kut thiang chung ap ṭhan buin kan i lawm tuk ti chim bu he kan khamhtu Jesuh Khrih min lawng bochan in na sinah lunglawm tein thla kan cam Pa le Pathian nung. Amen. Damnak kan pe i caan ṭha kan hrawm ṭhantu kan Pathian a hmasa bik ah min thiang thangṭhat si ko seh. Tuzan zong kan zapi tein kan dir lai i Bawipa thangṭhatnak hlasa dingin kan sawm hna. Kan lungthin chungah hmunhma pe dingin thazaang la ṭi hna u sih. Bethlehem khua. Ra u a zummi hna lunglawm le thanuam in ra u timi hlan kan van peh hna lai. Zungzal nangmah kan herh nun ṭha Bawipa. Timi hla tein thazaang la ṭi in kan sawm hna. Zungzal nangmah kan herh nun ṭha Bawipa. Nangmah aw lawng hi ka hna ngamter. Kan herh ko, kan herh ko. Hmaisabik ah caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian min thangṭhat ko seh. Nan dihlak Merry Christmas. A hong kik ngaingai. Sihmanhsehlaw hi zetzet nan hong chuak kho i a sunglawi taktak ti kha va tawi te van chim ta ka duh mi si. Tuzan i leadership cawnpiaknak kong ah hin hi kong hi kai thim. Hi kong hi kaa thim i ka uar ngaingai mi si caah hi cauk pawl hi ka rel pah. Ka dawi ngaingai mi si John C. Maxwell cauk khi cu tam ngai te kai cawk i a thluam thlam cun ka rel pah ngai te. A mi hi ka rel pah ngawt ti awk tluk khin ka dawi ve. Ka uar ngaingai mi si mah hi hi tu kum chung i a chuah thar mi te cauk pakhat a si. Cauk a chuah thar mi te si amah zong hi a chuah an excite ngai te. A ruang cu a chimmi cu hi cauk ka chuahnak hi a ruang pathum um e ti. A pakhatnak cu zeidah si ti zong kumpi kum sawm nga chung hi pastor zong ka ṭuan i coaching zong ka tuah i mi ka cawnpiak hna hi te. Sihmanhsehlaw a baumi um ko ti hi ka hong fiang i ka hon study deuh tikah hi zawn hi pei kan herhmi si ti hi ka hong fiang te. Hruainak kan timi ah vision hi a um bak a herhmi a si nain te. Vision cu nifatin te nunpi awk zong kha ṭha lo i nifatin te i kan nunpi pengmi hruainak cu ti leadership culture timi zeitindah kan i hruai ning a culture a nunphungpi a kal timi le leadership behavior hruaitu hna lungput thinlung ruahnak hmuh ning kha a biapi tuk i cu caah cun a pakhatnak cu hi ca ka ṭialnak a si ti. A pahnihnak ka ṭialnak a ruang cu hruaitu vialte nih hin minung vialte nih hin hruainak kong ah hin hiti hin dah mu lam pathum a um ti hi fiang hna si ti kan duh hna ti. A pathumnak cu the high road leadership tiah amah nih khong sin a cu a tuak i introduce a kan pek duhmi hruainak tu nih kan zulh dingmi lam hi fim an chimtu hna le nanmah an sersiamtu hna mentor siseh ti ka duh caah a si a ti. A ṭha taktak. Amah nih cun zeidah a tuah ti sian hi lam pathum hi introduce a kan tuah hi cauk ah. A pakhatnak cu low road tiah a ti i anak mi te lam khin nan hmuh lai dah ka ti zoh hmanh ulaw low road ti si. Cun a lai micir khi middle road tiah kawh a si i a lai micir i a kalmi lam a si. A pathumnak lam a chimmi cu the high road tiah a tuah i khi lam mah khi pathumnak khi si i keimah lai holh i ka hi le ahcun tanglam a lai lam cunglam tiin ka hei leh top i tanglam hi zeidah a si i a lai lam hi zeidah a si i cu cun cunglam hi zeidah a si ti hi hi cauk nih a kan cawnpiakmi a si. Kha kon chim tu lai. A pakhatnak bik hi van zoh law hika lei kap paohpaoh khi a kong si a lai a lai law timi a cung deuh vak te khi a hme deuh ca na hmu ko lo kho men a lai deuh vak law ro ti an kawh i tanglam si khattelei khi a lai lam si khattelei khi cunglam ti an kawh. Tanglam timi cu pakhatnak bik ah conflict Khrihfabu chungah chungkhur khar buainak a um tikah a ti. Tanglei pawl tanglam i a kalmi pawl minung pawl minung ziaza le lungput cu hi a si ti. Khrihfabu chungah siseh pakhat khat ah buainak a um poah ah ti mi dang kha sual an puh ti si ah mah ruang a si. Mah mi si cu tiah mi kha sual an pu kut dang an sawh ti. Cun mi kha he chit an do te. Cun zeiti kan ti si ahcun kha pia te na kha karh seh ti ai zuam men lo ti. Buainak ka dai seh ti si loin buainak a karhtermi ko khi an lo ti. An chim lengmang, an phuan lengmang, an nolh lengmang, an ti lengmang e buainak kha dasian toi ti. Khi chungkhur khar zongah maw Khrihfabu zongah mibu kan umnak zongah khi hitirum ro i dasitoi a hmangmi pawl khan si theo tawn le daihter si loin an buaiter i an alter i ti mi hi kutdong an so he chitum an do ti cu hna pawl cu amah nih cun toxic ti a ko hna khi a cung i rang mi te khi maw toxic leader ti zong an ko i leadership style ka chim si ahcun authoritarian leadership ti an ko i a uk i uk miphun nawl neih lawng te duh miphun kha bantuk hruainak a si te buainak an ton tikah mi an puh mi an sawh hechet maw buainak an karhter te sihmanhsehlaw a lai i ummi pawl group pawl lam lai i a kalmi pawl cu dai tein an um ti holh lo tein an um i dai tein an um i an hna kha an ngaih hna nain an thinlung kha dai tein an chiah i let lem lo dai tein an um a ti. Piahtana hi upade nih va phisin te ko seh kan ti lai cu mu biakhiahnak nih va phisin te ko seh ti dai te an um e. Mah cu a lai lam pawl minung pawl an si ti. Cun a cunglam i a kalmi pawl minung nih cun ti Kha minu mipa i buainak a chuah tikah buainak a chuah tikah ṭha tein a ngaihpiak hna te. Lungfian ai zuam a ti. Zeitindah ka ser ṭhan khawh lai le zeitindah a hlan bantukin kan damter khawh ṭhan lai ti ka biatak tein an i zuam a ti. Feedback. A pahnihnak cu thil pakhat khat an tuah tik i mi pakhat khat nih maw ai ti i mu feedback kan pek hna ah khin kan hnu zong ka chim cang kho mi pakhat khat nih an ruahnak chimnak nawl nei ka ti mu feedback an pek tik hna ah khan a ti. Tanglam i kalmi pawl hruaitu pawl le tanglam i kalmi pawl minung pawl nih cun zeitindah an tuah ti si ahcun a ti. Mi hmai ah khan headset maw te feedback an pek hna te. Meeting tuahnak zong ah khan headset maw fim an chimh thulh hna ti seh an ing zak seh maw ai cuti na tuahmi kha tiah an ing zak seh ti phun khin feedback khan pek hna e a thiam ngai pungsan khin ai cu zawn kha kha zawn kha thiah feedback headset maw an pek hna le phundang cun an thiam lonak lang seh an derthawmnak lang seh an santlaih lonak hi lang seh maw i thiamter ngai mi kha an chimhring an cawnpiak feedback an pe. Cun a lai i kalmi pawl cu basic keep basic correction zeimawzat tiang te lawng feedback an pek hna. A cu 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 city te lawng kan ti e ti. Sihmanhsehlaw cunglam i a kalmi minung pawl nih cun ti mi hi thazaang an pek hmasa te. Mi pakhat pa kha fim chimh an duh tikah khan ci ci cin ti lo khan zeitindah an ti ti si cun thazaang an pek ta. E lunglawmhnak hna an chim ta kai lawm tuk ai. Na thil tuahmi ṭha tuk nan timi ṭha tuk mu. Sihmanhsehlaw hi zawn te hi tiah dawtnak le kha a biapi hi dawtnak le upatnak le ṭihzahnak te he midang kha feedback an pe. Minung tampi cu mi thil tuahmi ah feedback pek hi kan ṭhawng nain lawmhnak chim hna kan bau ta. Phutphet ti hna mi hi kan sawh zing hna tikah a fak mah kha. Cucaah cun hi hairo pawl nih cun midang feedback an pek hlan ah hin lunglawmhnak hna an chim ta. An rianṭuanmi hna kha recognize an tuah hna. Theihpinak kan nu hna kan nupi le hna khi rawl an chum le na rawl chum i a al deuh ti chim duh ah khin na rawl chum i al tuk kan ti an thinghang colh la. Sinain na rawl chummi a thaw bak. Tuzan na meh cu a rim hrim a thaw. Tlawmpal te ci te al deuh hlah seh cu kan ti a si ahcun chim cio cio sinain upatnak ai tel. Mi an theihnak ai tel. An thil ti khawhnak kha appreciate kan tuah hna. Khakha a hong chim duhmi te a si ee te. Pathumnak cu community communication ahcun thuhmi an ngei ti tanglei pawl minung cu thuhmi an nei te. Mi nih kan tluk sual lai, an hngalh sual lai, an theih ve sual lai ti kha an phang te. Thil kha an chim duh hna lo. An fimthiamnak taktak an til ti khawhnak zong kha an chim duh hna lo te. Saya ṭhalo nih cun a siangngakchia pa nih a ka tei lai ti phan caah a donghnak i a talent a thil ti khawhnak te kha a thuh i khakha a siangngakchia pa nih khan tei kho lo ding in thuh nawhmi an ngei peng a ti. Sihmanhsehlaw a lai i minung pawl mi minung pawl nih cun zeimawzat tiang cu an pek ko hna te. Zeimawzat tiang cu hngalhter an duhmi an hngalhter hna te. Sihmanhsehlaw te a cung i a kalmi pa nih cun an hngalhmi an theihmi vialte kha khi punghman tein thuhnawhmi ngei lo tein siang ngai in sersiam duhnak ngei in an hruaimi hna kha an cheuh ve hna te. A palinak cu tanglei minung pawl nih cun ti santlai lo deuh leader hei ti ko ning law leader nih cun ti zeiti mi hi ahohmanh nih upat hna lo ti midang upat hi an duh lem lo ti ahohmanh zei ka rel lo ahohmanh kan ṭih hna lo ahohmanh zei a ka rel hna lo ti kha anmah i an lungput a si ti kha biapi tuk ee disrespect bak cu khawh cun mi pakhat nih ruahnak a chim tik zong ah an lak piak duh lem lo te ruahnak ṭha a chim pek ah ruahnak ṭha lo chim pek ah a ruahnak an lak piak duh lem lo te sihmanhsehlaw a laimi pa minung nih cun a lai masir a um ruahnak zong kha duh le lak duh lo le lak lo hei ngaih piak ngaih piak lem lo kha level ah khan a um te sihmanhsehlaw a cung i a ummi pa nih cun zeidah si kan ti si ahcun midang vialte kha santlai pa lawng si ti loin santlai lo pa zong a ṭihzah a upat a ti. Mider thawm pa zong a ṭihzah a upat a ti. Amah nak i mi chambau pa mitling lo zong kha a nehsawh hlei lo a ti. Upatnak te aho paoh hi upat aa zuam ee, ṭihzah ai zuam a ti. A Laimi pa nih tunai ka chimmi pa ka chim deuh duhmi cu a Laimi pa nih cun an ka upat le ka upat ve hna lai. An ka dawt le ka dawt ve hna. Transactional leadership ti hman. Atu ah sianginn tampi um khi transactional leadership cu kan fale pawl khi khi pakhat khat an thiam deuh le award kan pek hna an thiam lo le zei kan ti khi time out hna kan tuahter hna an an ṭhat le kan pek ve hna an ṭhat lo le pek lo ti khin akal transactional leadership ti an kawm si ma khi. A Laimi pa nih cun an ṭhat le upat, an chiat le chiat ve. An ka dawt le dawt ve, an ka dawt lo le dawt lo ve ti kha a kal ning si. Sihmanhsehlaw cung i a kalmi pa nih cun kha si lo. Santlai pek tlai lo pek kha upat ṭihzah hna dawt hna ee ti. Panganak ah responsibility, responsibility kan timi ahcun te zeiti si kan ti si ahcun avoiding accountability tiah kawh e. Thil pakhat khat a can tikah khan ani nih cun zeiti si keimah nih keimah rian dawh si cu keimah hi dawh ka si cu timi ka ṭuanvo a la duh bak lo. Tahchunhnak ah thil pakhat khat hna atu a ngai tlamtlin lo tikah ah keimah ka si. Hi zawn hi keimah rian keimah nih ka tlaihmi zawn si tlamtlin lomi cu keimah ruang bak si ti duh bak lo. Ah ngai ngai tak te ti upa pawl pe chim ngai lo tuk cu. Voi zei zei pei koko na cun ngai lo ka thei ve lo anmah pe in si cu ti ṭuanvo a lak duh bak lo. Hihi keimah ruangah a si, keimah chambau ruangah a si, keimah palh ruangah a si, keimah hi ṭuanvo a ngeitu bak si ti kha a ti duh bak lo ti si. Na fa ṭhat lo si le a nu puh peng, a nu zong nih a pa puh peng, a pa le a nu nih a pi puh peng. Kha mi khan phu peng le keimah a si ti kha ṭuanvo an la duh bak lo e. Buainak ah khan responsibility kha an la duh bak lo e ti kha a chim mi si. Sihmanhsehlaw a Laimi minung pawl nih cun ṭuanvo pekmi tiang cu an cohlan. Sihmanhsehlaw cunglei i a kalmi pawl minung nih cun thil pakhat khat a can tikah ah kha zeitindah ṭuanvo kan lak lai? Zeitindah hihi kan siamremh ṭhan lai? Tahchunhnak Khrihfabu ka chim si ahcun mino pastor ka si hnga keimah nih ṭawan ka lak dingmi zawn ah khan ka tlamtling hnga lo. Mah kha kai thup peng la ka duh lai lo. Sihmanhsehlaw kan senior pastor hna hi cunglei i a kalmi lam a si i tahchunhnak ah amah nih khan ah kha siathlang nangmah tlamtlin lo ti khan ti ding si lem lo vei aw zeidah kan in bawmh khawh lai zeidah kan in ṭuanpi khawh lai kanmah cio kan si cu hi kanmah santlaih lo cio si cu hi khoi hi zawn na timi i a tlamtling lomi hi khoi kanmah nih van in cawlpi si lo van in sersiampi si lo zeitindah kan in sersiam piak lai ti kha annih nih cun an ruah e. Pa cheu nih keimah ka ser ti an i thuh lio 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 ai zeiti ten dah kan sersiam lai ti kha ṭuanvo an la ṭhan e ti. Cun annih cu e ti mah hmuhnak lawng an ruat ti. Mah hmuhnak lawng hi tanglei a kalmi minung pawl nih cun anmah ca hmuhnak le anmah he aa pehtlaimi hmuhnak lawng lawng an ruat peng ti. Zei an tuah paoh ah kum cu ka si ve cang la cu cu nang ka pek ve awk si. Hi ka si cang hi cu ka si ve awk si. Hi chan chan hna rian ka ṭuan ve ahcun nubu chairman ka si ve awk si. Nubu chairman hi chan chan hna ka si ahcun Khrihfa upa hna ka si cang ahcun church chairman hna ka si ahcun hi tiang tiang sin tin cun nang ka tuah ve awk si. Pastor kum hlei nga ka tling ve cang hi cu nang ka tuah piak awk si. Hi cu nang ka pek ve awk si. Nang ka ti ve awk si. Ka lahkhah zong nang ka kaih awk si. Benefit ṭha zong nang ka pek awk si. Nang ka upat awk hau. Nang ka ṭihzah hau. Ka bia nang ka ngaih hau. Cucun nan ti ve hau. Ti kha amah lei rumro hmuhnak ding le amah lei i thil rumro kha ai ruah peng e. Member zong cu ṭhiamṭhiam cucu si le hi zat hi si ve awk si ne ni tiang ah pastor te nih cu e khai bang i an ka ti lo an ka ti lo an ka ti lo an ka vei lo an ka chawn lo an ka khian lo an ka leng lo an ka kai lo an ka bawm lo an ka ti lo ti lo ti lo ti ka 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 rumro amah ca ruang ti kha ai ruat peng te kha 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 tanglei i kalmi pawl zia nun a si e te sihmanhsehlaw a lai i kalmi pawl nih cun takhan si lo nan ka dawt ve le dawt ve nan ka ṭihzah le ṭih ve nan ka theihthiam le theihthiam ve hna lai Voi maw Khrihfabu nih hin nan kan dawt ah nan kan in dawt ve ko hna cu nan kan dawt lo le dawt lo si ve ko cu ti bantuk maw nan ka upat le upat si ve ko cu nan ka upat lo le upat lo si ve ko cu mi nih hin atu mi hi a zun ko cu ti kha al ai pawl group pawl i an i tlaih fairness ti khi si mah mirang holh cun fairness a fair ti khi mu kan fale nun ah nan hmu ngai la a fair lo ti khi um peng kha oh khi khi alai pawl group kal ning a si ti Sihmanhsehlaw ti cunglei lam i a kalmi pawl minung nih cun zeidah a si ti si ahcun zeidah an tuah ti si ahcun anmah ca an i ruat ti lo ti si. An kal duhmi kawl le a phi le midang ca tu kha an ruah deuh ti si. Anmah nak nakin ai u le nau hna kan mipi hi zeitindah kan mipi ti le an mipi le a hruaimi hna le an ṭuan an duhmi thil tlamtlinnak tu kha a pakhatnak ah anmah ca si loin cu tu cu an chia. Bawi Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi hruainak ah pinnacle level tiah an kawi. A sang bikmi level a si. Bawi Jesuh Khrih vawlei cung a rak rat hi nangmah nih cuticun khatek ka tuah piak seh cu thengmang kha tengmang seh ti i ruahchannak nangmah sin a tuahmi pakhat um lo. An daw tuk caah zeizong vialte lungtho tein nangmah nih Pathian sunpar lengngannak na hmuh ve nakhnga vancung khua na phak khawh nakhnga ding caah a zeizong vialte hi a pek dih i Jesuh Khrih nih ai ruahchanmi pakhat lawnglawng um. Cu ai ruahchanmi cu nangmah nih Pathian sunparnak na co ve nakhnga ding le zungzal nunnak na hmuh nakhnga ding caah hin a si e an ti. Cucaah nihin i hruaitu vialte, nihin i ummi vialte nih cucu kan ruah dingmi a biapi taktak a si. Pasarihnak ah team spirit ti an kawh. Mibu rianṭuannak ah hin e. Tang i a kalmi pawl nih cun e ti mi an ṭhen ti. Mi an ṭhen, group an ser, party an nei, komhmi an nei, mi an ṭhen ti. A phoih phoih in an um e ti. Sihmanhsehlaw mi an ṭhen, mi hi a fawinak chim ahcun an ṭhen a ti. Cun sihmanhsehlaw annih tu nih cun a lai i kal pawl nih cun atu i ka ti ning tein amah le kal ning te khan an kal ti. Sihmanhsehlaw khattelei group pawl nih a cung cunglei i a kalmi minung pawl nih cun mi an fun an tom hna ee. Mi an fun an tom hna ti kha chim si. Kha a sauh caah mah ministry perspective tawite van chimmi van khi van ruat ta ning si la. Cucaah cun tanglei i a kalmi lam a zulmi le a lai i a kalmi pawl group le a cung i a kalmi pawl group ah hin ti tang i a kalmi pawl group hruainak nih cun ti ministry a fahter ti kana lei ei hi te hi tam deuh hmanh chim ding sanan tanglam i a kalmi pawl minung nih cun ti ministry hi a fahter a ngan a fahter ti. Cucun minung hi fahnak a pek a ti. Minung hi ṭhencheunak a pek a ti. Tanglei lam a zulmi paohpaoh nih hin mi an fahter i mi an khawn i an den i ministry hi an fahter i Khrihfabu hi an fahter i an zawtter a ti. A lai i a kalmi leadership nih cun ti midang kha fahnak cu a pe lem hna lo a ti. Sihmanhsehlaw maintenance ministry, maintenance church a ṭhang ṭung lo. Zornak ding ca tahchunhnak ah maintenance biakinn maintenance kan nei hi aw maintenance kan nei cu kan biakinn a thar chin lengmang tinak si lo cu. Kan biakinn a hlun dingmi kha zeiti tein dah kum thum a rawk dingmi kha rawk lo in huam sam tein a va rawk te lai ti i rawk colh lo ding he chet le maw ti i kan zoh kan khenmi khi maintenance ti si idea cu. A lai i a kalmi nih cun ministry le Khrihfabu a ṭhanter lo. Sihmanhsehlaw pudut ti a rawhnak hnga lo ding caah huam sam te maintain a tuah ee. Sihmanhsehlaw a cunglei bik i a kalmi nih cun ti Khrihfabu a damter ti. Khrihfabu a ṭhawnter ti. Chungkhur khar a sersiam ti. Midang mi nunnak a sersiam ee ti. Cucaah cun lamthum hi na mitthlam ah cuang ko seh tuzan caan ah lamthum hi na mitthlam ah cuang seh. Tanglei mi minung paohpaoh hi kaa lam a zawhmi minung paoh nih cun mah ca hmuhnak le mah ca miaknak lawng te le mah lawng te ai ruatmi an si i midang fahnak le midang cheu cheu ṭhencheunak le midang harnak pek kha zeihmanh a rel lo i midang kha zeihmanh a rel lo i upat ṭihzah zong a ngei lo i unity timi pawl zong pakhat hmanh kha a care lomi pawl minung an si. A lai i minung pawl nih cun na tuah ve le ka tuah ve lai, na ṭhat le ka ṭha ve lai, nang ka dawt le kan dawt ve hna lai, nang ka zohkhenh le kan zoh ve khenh hna lai ti a kalmi pawl group pawl an si ti. Sihmanhsehlaw cunglei i a zulmi pawl lungput le ziaza nih cun hi ka hruaimi caah hin zeitindah ka nunnak ka pek khawh lai? Hi ka hruaimi vialte hna zeitindah ka sersiam khawh lai? Zeitindah midang ka upat hna nak hi ka langhter khawh lai? Zeitindah midang ka ṭihzah hna ka upatter khawh lai? Zeitindah ai ṭheu chekmi hi ka hlumter khawh lai? Zeitindah hi a cangmi piahtana hi kan phisin khawh lai ti hi aa zuam. Ka duh ngaimi bia cu hi si. U le nau hna, vawlei cungah hin oil cemmi kan chim hna lai mu? Buainak ser si. Vawlei cungah hin oil cemmi cu buainak ser si. Ka fanu ena hi kum hnih si kum thum si a kan buai tuk cang tu ah hin. Kum hnih nu kum hnih kum thum nu nih hin buainak kha a ser khawh tuk. A fair lo ti thul, ani na pek ziak na ka pek lo ti thul, ka duh lo ti thul cu e kha a ti la a buai kho taktak. Sihmanhsehlaw a harmi cu daihnak ser hi a si. Piahtana kawl hi ol te phisin tu hi a harmi si. A tang i a kalmi hna nih cun piahtana an kawl, buainak an kawl, tlinlonak, chanbaunak lawng an kawl. Sihmanhsehlaw the high road timi pawl nih cun zeitindah kan sersiam lai ti tu hi an kawl ti. Zeitindah kan ṭhanter lai ti hi an kawl i zeitindah hi hi kan i sersiam lai, kan i tharchuah lai ti hi midang rian ah chih lo kan rian cio a si hi te ti kha an i chih i cu nih cun Khrihfabu le ministry le community hi an sersiam i an dam ate. Cucu kum sawma ka rak ṭuan chungah a ruak bak hi ka rak thei ve lo i hi lam thum a rak kalmi lungput le ziaza he rak ka cawnpiak zong a ruah awk ka thei lo i atu hnu ah hin a ruah awk ka theih i ka hong ṭialmi si i hi hrimhrim nih hin nangmah pumpak na nunnak hi in sersiam seh law ti hi ka duh ti hi hi caṭialtu pa nih a ṭial hnawh chan le a kan cawnpiak hnawhmi a si i keimah zong hi ka rel thawng in tampi nanmah miphu ahcun zeihmanh ka si rih lai lo nain keimah le keimah cang ahcun ee thazaang ka la ngai i ka nunnak hi tampi a ka tahtertu le thlalang a ka bihtertu pakhat cauk ṭha ngaingai si. Tuzaan ah nan nih zong cute cu hrawm kan duh ve mi hna si. Kan dihlak caah chimtu keimah le kan dihlak te ca Bawipa nih a ṭha bik in thluachuahnak kan pek pek ko seh. Amen. Kan chung in Pathian kan thangṭhatnak si lai Pathian sin thlacam hna sih. Hallelujah kan daw zungzal i a kan umpi zungzaltu kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah na min thangṭhat si ko seh. Tuzan caan hna na mi na fale vialte minung nangmah thangṭhat kho dingin damnak caan ṭha na kan pek caah kan i lawm. Bawipa ṭuan kawl khawhnak thazaang na kan pek ca zong kan i lawm. Ti bantukin thluachuah rel cawk lo na kan pekmi chungin nangmah thangṭhatnak kan rat tikah na sinin kan hmuhmi lila thluachuah tlawmpal te na sinah kan rak put. Nangmah nih a thiangmi raithawinak bantuk kan cohlan piak ko tiah na sinah thla kan cam. Cu lawng si loin cheuhra cheukhat cu keimah ta a si na kan ti bantukin ti bantuk na mi na fa hna nih cheuhra cheukhat na sinah an rak putmi zong nangmah nih a thiangmi raithawinak bantuk in cohlan piak law nangmah na ram na pen kauhnak caah nangmah lila nih ser ko. Kan nunnak kan chawva kan zeizong vialte nangmah kut chung ap in a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh na min lawng bochan na sin lunglawm tein thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Hallelujah. Caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tu caan caan zong ah hin ka taksa sinak cu ka der thawm lio te si ko nain Bawipa nih nunnak damnak ka pek i tuzan caan ah nunnak thaw ka pe ti rutu lam ah thangṭhatnak le sa kho ding caan ṭha ka petu ka Pathian min thangṭhat si ko seh. Ka palhnak tampi um zongah Bawi Khrih min zaangfah ka ngan ka ngaihthiam tiah. Ka derthawm caan ah ka ṭhawnnak Jesuh, ka zawtfah. Kan zapi tein Bawipa ṭihzah bu he Bawipa ca rel in kan sawm hna. Tuzaan kan rel dingmi cu Salm fung 62 caang khat in caang sarih tiang a si lai i a dih in zapi thlacamnak kan peh lai. Kan hmuh ahcun rel hna usih. Pathian lawnglawng kaa bochan. Amah sinin ka khamhnak cu a ra. Amah lawnglawng hi a ka huhphenhtu le ka khamhtu a si. Amah cu ka ral ruang a si i ahohmanh nih an ka tei bal lai lo. A sawmmi vanpang bantuk le baohmi hau bantuk a simi pa cu nannih nih nan dihlak in zeicahdah nan doh lai i thah nan i zuam lai? Nan duhmi cu upatnak hmun i a ṭhutnak khan ṭhumh a si ko i lihchim zong hi nan duh hringhranmi a si fawn. Nan kaa cun thluachuahnak nan chim, sihmanhsehlaw nan lung chung cun chiat nan serh. Pathian lawnglawng kha kaa bochan, amah lawnglawng kha kaa ruahchan. Amah lawnglawng hi a ka huhphenhtu le khamhtu a si. Amah cu ka ral ruang a si i ahohmanh nih nan ka tei bal lai lo. Khamhnak ka hmuhmi le upatnak ka hmuhmi cu amah thawng lawnglawng in a si. Amah cu a ṭhawngmi lungpi ka himnak a si. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tlung cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sofarnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Thangṭhat a duh tukmi kan Pathian thangṭhat dingah rak rami vialte hna nan cungah Bawipa ai lawm tuk. Bawipa ai lawmh lawng si loin Khrihfabu zong kan i lawm tuk ee ti kha lawmhnak bia chimta ka van duh. Tuzan thla kan cam dingmi ah pakhatnak ah Pathian sinah lawmhnak bia kan chim hna lai. Cun pahnihnak ah sizung i ummi le nursing home i ummi hna an min chim tein kan van cam hna lai mu. Cucu minung panga paruk an si le an min ka van chim ta hna lai le ti van chinchiah u law sizung i atu ummi hi Kap Zalian pa te nan hngalh tawn ko kha Kap Zalian pa cucun Solomon Lian zarhpini thla kan campiakmi Kentucky i nikhat zong kha kan va zoh. Hi sizung ah tu lio ummi an si. Cun nursing home ah sizung in ṭhial cangmi hna ti Bawi Er le Samit Hnin Ong Ong Ukcung Thang pa nau mu hihi le Van Peng cun Kap Zalian nu zong kha hika hi inn pawng te hem nursing home ah van ṭhial ve cangmi si le mu. Kap Zalian nu le pa caah Bawi Er caah Solomon Liam Samit Hnin Van Peng cucu an min chim te bak em tha kan campiak hna lai. Cun American ram caah kan thiam tawk in na lungchuak ning in American ram caah tha kan cam lai. Kan ram cu hrelh awk ṭha lo, hrelh khawh zong sa fawn hoi lo. Cucaah kan ram caah nangmah le thiam tawk le na lung um ning tein cucu thla kan cam ko hna lai mu. Kan za tein thla kan cam hna lai le donghnak kem tuah te ko lai. San ning ciam cam sa ko lai. Hallelujah, hallelujah kan Pathian Bawipa tuzan ah ban kan na hmaika kan rak rek khawhmi hi nangmah thawng a si. Bawipa kan na lawm, kan na lawm. Na min thiang thangṭhat in um ko seh. Aw kan Pathian, Bawipa kanmah tuah khawhmi zeihmanh um lo lio ah, kanmah thil ti khawhnak zeihmanh ai tel lo lio ah, aw ka Pa, na kan zaangfah in na kan dawt ruangah, aw ka Pa, nangmah thangṭhat khawhnak hmun ah Bawipa kan rat khawhnak a si. Bawipa na min thiang thangṭhat in um ko seh. Ka Pa, Bawipa kan i lawm ti pin hi chimawk kan nei lo. Kan sual kan palhnak vialte kan ngaithiam. Kan mit nih Bawipa duh lomi hmuhmi ka ngaithiam. Ka pum nih tuahmi ka ngaithiam. Ka ka nih chimmi na duh lomi vialte Bawipa ka ngaithiam. Bawipa kan Pathian calawng si loin Bawipa kan Pathian kan ram kan miphun ca tha kan cam. Kan ram buainak kum li nak a si cang i Bawipa kan Pathian ka pa nangmah kan lei na ṭan lo ahcun zeitikhmanh ka pa tei khawhnak sullam kan nei lo. Kan le ṭang peng law kan sinah i tel peng ko tiah Bawipa tha kan cam. Bawipa kan Pathian hika American kan umnak ram ca zong thla kan cam. Kan umnak ram hi ka pa zeitik hmanh ah a thiang thai ti um bal lo. A buai pah peng ve ṭhiamṭhiam. Hi chung nangmah nih ka pa na kan telpi na kan umpi ruangah nihin tiangah zalong tein khua kan sak khawhmi nangmah thawng ṭhiamṭhiam an si. Hmailei kan kar hlannak zongah nangmah nih Bawipa kan telpi law kan umpi ko tiah Bawipa thla kan cam. Ka pa calawng si loin na fapa Bawi Er caah siseh, Bawipa kan Pathian Kap Zalian nu caah siseh, Bawipa Semit Hnin caah siseh, Van Peng caah siseh, Bawipa thla kan campiak hna. Kan Pathian nursing home ah khua an sak tikah zeitluk khin hme ka pa an lung a va rawk ve hnga. Zeitluk khin hme kan Pathian aw an va i an va tuar khawh hnga lo. Bawipa nangmah Thiang Thlarau umpi hna law telpi ko hna tiah thla kan cam. Bawipa kan Pathian cu lawng si lo sizung ah ummi aw ka pa Solomon lian cah siseh Bawipa kan Pathian ah hin aw kap zaliam pa caah siseh thla kan campiak hna. Caan rau lo te ah nangmah nih damnak pe ve hna law hika biakinn thiang zong a phak kho ve mi an si i hawi sin te zong ah chuak kho ve mi le hawi sin te zong ah ai pum kho ve mi dirhmun zong an si khawh nakhnga tiang an ca hrang ah Bawipa thla kan campiak ṭhan hna. Bawipa kan Pathian kan i lawm kan i lawm na min thiang thangṭhat um ko seh. Aw kan Pathian zawtnak cuai in fahnak cuai in Bawipa ummi hna minung paruk caah Bawipa thla kan cam i nangmah nih kan Pathian na kan theihpiak lai i na kan zaangfah lai i daihnak lam na hruai hna lai ti hi Bawipa kan zum caah Bawipa kan hna ngam hringhran. Aw ka pa tuzan le hika rami vialte hna nih hin kan ram kan miphun caah siseh Bawipa kan Pathian nursing home ah ummi hna caah siseh sizung ah ummi hna caah siseh Bawipa kan ram caah hi American kan umnak ram caah Bawipa kan thiam ning cio in le kanmah nih kan thinlung a um ning cio in na hmaika kan phuanmi le kan chim kan relmi hi nan kan theihpiak lai i na siamtinnak na kan hrawmh lai i a ṭha bik na ti ningin lam na kan hruai ko lai ti hi Bawipa kan zumh caah Khamhtu Jesuh min pakhat lawng bochan in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian nung. Amen. Caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuzaan ah hin Bible rel ka duhmi cu lamkaltu ngan pakhat a hme pariat. Asinain Thiang Thlarau nan cung i a tlun tikah cun ṭhawnnak in nan khat lai i Jerusalem khua le Judea ram vialte le Samaria ram ah le vawleicung khuazaram kip ah ka tette nan si lai tiah a ti hna. Tuzan i ruahṭi hna si tiah a tlangtar ka duhmi cu The Witness of Christ ti hi si. Jesuh Khrih a tette kan si ti hi tuzan caan ah Christmas thawngṭha he van fonh in Khrih tehte timi kong hi tuzan caan ah hrawm le thazaang pek kan duhmi hna si. Pathian bia kal colh ko usih law pakhatnak bik ah tehte timi hi fianternak van tuah ta ning tawi tein. Tehte timi cu tahchunhnak ah mi pakhat khat hi thil sual maw crime pakhat khat maw thil sual a va tuah tikah cu a tuahmi cu keimah bak nih hin hi pa hi atu a lio ka hmuh, ka theih, ka hngalh. Cucaah cun hi pa caah hi i a tuahmi kong ah hin tehte bak a si. Ka dir, tehte ah ka dir, thi ngam, nun ngam in hi pa hi a si ko, ka hmuh hrimhrim ko, ka hngalh ko ti i khawt i ṭia yung i tehte kan va dirmi khi khi bantuk khi a si. Phundang kan chim si a hmaan ko kan ti si le hi pa hi a hmaan bak ko, lih a chim bak lo, hiti ding hiti ding bak a si ko timi ah mi zapi hmai ah amah ai aw thi le thi ngam, nun her le nun ngam bak i kan va dirmi kan va ai awmi khi tehte kan timi cu a si. Tehte timi cu kai hei ti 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 hei chim sawh men si lo e. Khi ca bak i nun ngam biaceihnak zong i chuah ngam herh le thah ngam dantat ngam tiang i i ni mah kha tiang va dirmi khi tehte timi idea sullam cu a si ti ka langhter ta ka duh. Kan Bible Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi lamkaltu zong ah kan hmuhmi Matthai chung zong ah kan hmuhmi tampi ka hun chim te lai caah kan hmuhmi cu zeidah si kha Thiang Thlarau nan cung i a tlun tikah cun ṭhawnnak nan khat lai i Jerusalem le Judea ram le Samaria ram le vawleicung khuazaram kip ah hin ka tette nan si lai. Bawi Jesuh Khrih ka chuahnak kong le ka thihnak kong le nan ca ka temtuarnak kong vialte ah hi vawlei mi vialte hna miphun vialte ca hin ka tehte bak nan si lai hi aw ti hi Jesuh Khrih nih a kan fialmi le a kan cahtami si ti hi pakhatnak ah van chim ka duh. Luka ngan pahnih a hme pariat in pakul kan zoh tikah tukhal pawl kong kan hmuh kha. Tukhal pawl cu tu an khal i zanṭim ah vancungmi hna cu van khin an hung lang ciammam e te. A sang bik van ah khan Pathian cu thangṭhat siseh la dawtmi hna umnak vawlei ah hin daihnak remnak um ko seh an ti e te. Vanmi hna nih Pathian lianngannak sunparnak le Jesuh Khrih a chuahnak kong kha vancung in tehte an rak khang i Pathian lianngannak kong kha an hon phuan i tukhal pawl hna sinah cucu Khrih tehte an sinak cu an hung langhter a ti. Cu le cangka cun tukhal pawl cu zanṭim ah kan leklak an tho ciammam i an i lawm tuk, an thin a phang pah, an ṭih pah, an in lawm pah i Bethlehem khua an va kal i naute cu an va kal i an va biak a ti. An hon biak le cangka an rak kir ciammam i kha an theihmi thawngṭha kha Jesuh Khrih chuahnak thawngṭha Khrih tehte kha anmah cu an hong cang ciammam i an pawngkam vialte cu an chimh dih hna. Nihin i khakai Bethlehem hrawnghrang ummi vialte ka ummi vialte kha zan zan ah dahawh cuti cun cawrawinak kuangmi pa chuah le vanmi hna an rak ra le cucun an ti le cu pa cu dahawh a chuak cu Messiah a chuak cu tiah Khrih thawngṭha a chim a phuangtu Khrih tehte an si ti kha tukhal hna nunnak ah kan hmuh khawh mi si. Pahnihnak ah kan hmuh khawhmi cu Matthai a ngan pahnih a hme pakhat in 12 ah nichuahlei mifim hna kong kan hmuh. Nichuahlei mifim hna nih an hun tuak, an hun tuak ve ah mikhamhtu a chuak lai ti kha an theih caah arfi kha an zoh i an hung ra i ti a donghnak bik ah cun Bethlehem khua kha an hung phan. Sui le frankincense zihmui le mura zihmui kha an i lak hna i Jesuh Khrih cu laksawng ah an pek. Hi an laksawng an pekmi hi a sullam um dih. Sui te hna an peknak a ruang ah siangpahrang na si tinak a si. Thihnak a tho ṭhanmi na si tinak hna si. Cun frankincense zihmui te hna raithawinak ca an hmanmi si. Nangmah cu tlangbawi ngan bik na si tinak a si. Cucaah langhter duhmi cu hi mifim hna nih hin pathum kan ti lengmang ṭheo, pathum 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 ngaingai cun si lo men la pathum nak tam si ṭheo lai. A zei va si mana laksawng pathum si cang, pathum kan ti sual lengmang kan ngaithiam ko la. Mah cu hna nih an rak ra i Jesuh Khrih hi Messiah a si. Bethlehem khua i a hung chuakmi naute hi Pathian i vawlei cung mi vialte biakhamhtu dingah vawlei ah a hung thlahmi Khrih Jesuh Khrih Pathian Fapa Messiah vawleipi siangpahrang le vawlei mi vialte hna ca tlangbawi ngan bik le thihnak in a tho ṭhan dingmi pa a lian ngan tukmi Pathian Fapa a si ti kha tehte an rak khan. An kir lei ah an kir i mi vialte an chimh hna i Khrih tehte cu ti an langhter. Zeitindah sia thleng tukhal hna nih mi an chimh hna timi le mifim hna nih mi an chimh hna timi cu khoika Bible cacang ah dah na lak? Chim hna hlah sehlaw Bible an kan ṭial hnga lo cu kan thei hnga lo. An chim caah cun atu tiang cu Bible ca zong cun an ṭial le kan thei cu ngaingai te ti lo ahcun. Pathian nih cun dawh cun hna sin lawng a lang caw kha lio catialtu pa sin a lang lo cu. Sihmanhsehlaw Pathian nih cun hna sin i a langhmi kha an chim tikah pei an hung theih le nihin ni nangmah keimah zong nih Christmas chiar te kan aupi pengmi a si. Pathian Jesuh Khrih chuahnak Khrih tehte thawngṭha phuangtu an rak si. Johan ngan pakhat a hme paruk a hme pakua. Johan cun pakul le pathum 29 ah tipil petu Johan rianṭuannak kong kan hmuh. Tipil petu Johan nih hin a timi cu zohhmanh u khih zohhmanh u khih Pathian tuufa khi pa khi keimah nih cun amah nih cun tipilnak an pek hna lai i amah hi keimah nak na ngan deuh i cun zeiti rih a rat lai caah a bomi hna zong kha themh hna u law a kuarmi kha ding tein tuah hna u zeicahtiah Messiah taktak a simi pa cu ka hnu i a ra dingmi pa hi a si tiah Johan caṭialtu pa nih Jesuh Khrih kong tehte a rak khan chung i Jesuh Khrih a rak ratnak ding kong kha thawngṭha a rak phuan chung ti kha pathumnak ah chim ka duhmi a si. A palinak i chim ṭhan ka duhmi cu Biakam hlun hin an rak langhter diam cang. Pathian Fapa Jesuh Khrih Messiah a sinak ding le a rak chuahnak ding kong hi Biakam hlun profet pawl nih hin tehte an rak khan chung cang. A pakhatnak Deuteronomy a ngan 18 a hmei 15 kan hmuh khawhmi cu Moses nih kan hnu i a ra te dingmi keimah nak i a ngan deuh dingmi tlangbawi ngan taktak Pathian profet hi Pa Pathian nih a kan pek te lai timi kong hi Deuteronomy a ngan 18 15 a rak phuan chung cang. Moses nih a rak chim cang. Salm 110 Samuel cauk pahnihnak pasarihnak ah hin David siangpahrang pa zong nih a ra te dingmi David ci Korea rak ra te dingmi siangpahrang milian ngan a si te dingmi kong hi David nih tehte a rak khan i thawngṭha a rak phuan chung cang ee ti kha kan hmuh khawhmi si. Isaiah zong nih Isaiah a ngan pasarih pakua 53 ah Isaiah nih hin Jesuh Khrih ratnak ding kong tehte rak khan chung cang. Ngaknu thiang in fa a pawi lai, fa a hrin lai. Messiah a temtuarnak ding, vailam cung i a temtuarnak ding vialte an hremnak ding kong vialte hi Jesuh Khrih kong hi Isaiah catialtu pa nih a luan ciami kum 700 lio ah khan Jesuh Khrih kong hi tehte a rak khan cang ee. Prophet Micah nih Micah ngan panga a hme pahnih ah Prophet Micah zong nih Jesuh Khrih ratnak kong a rak chim chung i tehte a rak khan chung. Bethlehem khua nangmah cu Judea ram ah hin zeiti kha khuahme bik na si nai sai lo. Nangmah chungin mikhamtu a chuak lai ti hi Prophet Micah nih a ngan panga a hme pahnih ah ṭha tein Jesuh Khrih chuahnak kong hi a chuah te lai nak ding kong hi Messiah kong hi tehte a rak khan a rak phuan chung ti hi Biakam Hlun kan zoh tikah cucaah Biakam Hlun expert pawl nih a thiammi pawl nih an timi cu Biakam Hlun hi a dihlak pin va zoh law Jesuh Khrih hmanthlak a chim chung tu lawng te a si te Jesuh Khrih kong hi Biakam Hlun in a rak phuan chung dih cang. Tehte a rak khan dih cang. Khrih lianngannak le sunparnak ding le zeidah a si lai timi kong vialte a rak chim chung dihtu cauk hi Biakam Hlun hi a hram a thawk in a dih tiang va zoh ulaw culawng te a si tiah a kan cawnpiak. Chim phun dang ka chim si ahcun nihin ni Christmas kan ti kan ngeih ngaimi Jesuh Khrih chuahnak ding le Jesuh rianṭuannak ding le a thih lainak ding le nangmah le keimah kan khamhnak kong vialte hi Biakam Hlun nih a rak phuan dih cang tehte an rak khan dih cang ti chim ka duh. Biakam Thar Jesuh Khrih rianṭuannak zongah Samaria minu kan hmuh kha. Johan ngan pali a hme pakhat in 30 kan zoh tik zongah Samaria minu tikhur kam ah Jesuh Khrih he an i tonnak kong kan hmuh kha. Minu va panga na ngei tiah Bawi Jesuh Khrih nih ti kha aw. Alo a ka theih cang hi te ti kha. Kha cang ka khan zeidah tu kan ti sian a va kir le ti. An khua khan a va lut riangmang le ti. Ka dua le hna keimah kong dik khir khiar an a ka phuang kho tu pa. Nan hngah lengmang mi kan hngah lengmang mi Messiah a phan cang ee. Rau law va tong hna usih law cu pa cu a bia va ngai hna si ti le cu va panga a neimi misual nu ti i rak ruahmi nu hawi zing ti than lio zong hmanh ah mui lai ti than lio hmanh ah ti a than ngam lomi nu chun lai lagi mi um lo karlak te a thli tein mi he ton zong a duh lem lomi nu kha Bawi Jesuh Khrih a ton tikah Ai umpi kho lo zeidah tuah kan ti si ahcun a va kal riamang i an khua ah mi vialte va sawm hna i Jesuh Khrih cu an sawm an khua an riahter i Bawi Jesuh Khrih kha an khua ni hnih a caam i cuka khua mi vialte cu Jesuh Khrih thawngṭha a chim hna. Cuka khua mi minung tampi nih Jesuh Khrih pennak le Jesuh Khrih dawtnak an hngalh ti kha Pathian bia kan zoh tikah kan hmuh khawhmi a si. Mipa pakhat pa Johan a ngan pakua ah a chuahka te i a mit a caw mi pa hehchet na maw tiah a mit a caw i kutdok i khua sa mi pa a tuanbia hi tam tuk ka chim ti lai tawinak tein ka lak i khua sa mi pa kha Bawi Jesuh Khrih nih a damter tikah ai lawm tuk i a hlok a per dai tein um la tin lakah dai tein um nemam a hlok a per i a va choi a va kal i zia te hi na um an va ti tikah a ka damtertu pa nih pei ka mitcawtnak vialte in a ka damter cu hi zeitindah lawmh lo le chim lo kum khawh lai ti chim hlah ti na lakah Jesuh Khrih Messiah a sinak le damtertu Pathian fapa a sinak kong kha a zei nemam cu hechat lo ti ai thlok le a phuang i Pathian a thangṭhat i Jesuh Khrih ṭhatnak Jesuh Khrih kong kha tehte a khang ti kha hika i kan hmuh khawhmi si. Mary Magdalene zong kha kan Bible ca Johan a ngan pakul 11 i 18 kan zoh tikah Bawi Jesuh Khrih kha a thi i a thlan kan va kal lai kan va zoh lai ti an va ti an va kal tikah khan Bawi Jesuh Khrih nih rak ton hna cu lampi ah an lawm tuk i lekmalak ti an kir i zultu mi vialte hna sinah zeitin Jesuh Khrih a tho ṭhan timi thawngṭha a chimtu ah an cang ee. Khakai ummi vialte hna Jesuh Khrih a tho ṭhan timi kong a chimtu a phuangtu ah an cang ee. Nu hna hi the first missionary ti an kawh hna cu a cheu nih cun nu hna khan ha rual kha Bible siang zong an kai lo sihmanhsehlaw an tuahmi cu Jesuh hi a tho ṭhan timi thawngṭha aupitu ah an cang ee. Anmah hi Biakam Thar ahcun the first missionary Bawi Jesuh Khrih thihnak a thawhṭhannak mit bakin fiang tein kan hmuh ko kan li si lo ti bak i tehte i a dirmi hi a pakhatnak missionary hi hi hna nu pawl hi an si an ti. Stephen lamkaltu a ngan pasarih ah Stephen nih kan mit nih kan hmuhmi kan hna bak nih kan theihmi kan hmuh ko ko mi Jesuh Khrih thawngṭha hi chim lo kan um kho lo. Peter te hna nih zei an ti chim lo le phuang lo kan um kho hrim lo no. Paul te hna zei an ti chim lo le phuang lo kan um kho lo an ti. Zei si? Farasi mi pawl hna, tlangbe cawnpiaktu pawl hna, kha vialte khawngsil hmai ah khan ralṭha taktak in chim hlah u an timi kha an chim. Zei ruangah kan hmuhmi thawngṭha hi chim lo le phuang lo kan um kho lo an ti. Cucu Khrih tehte kan timi cu a si ti kha van langhter ta ka duh ṭhan si. U le nau hna, vancungmi nih hin Luka ngan 2 13 14 ah khan tunai ka ti bantukin Jesuh Khrih chuahnak kong thawngṭha an rak phuan. The early church ti an rak ti i Khrihfa hmasa hna lamkaltu Khrihfabu hna nih khan lamkaltu a ngan pahnih a hme pali ah hin Jesuh Khrih chuahnak kong hi an rak phuan i Jesuh Khrih kong hi an rak phuan i Pathian thawngṭha kha an chim thluahmah i ti. Minung kha an karh chin lengmang i an bua khan a tomtom in an hung lut chin lengmang i ti. Lamkaltu Khrihfabu hi an ṭhannak cu mipi nih he chat an theihmi thawngṭha an rak phuan i cuticun an rak ṭhang ti kha kan hmuh khawh a si. Cucaah tunai i a pakhatnak langhter ka duhmi cu Bawi Jesuh Khrih tehte dakaw an rak si cu. Nihin nangmah le keimah zong Jesuh Khrih nih a kan kawh tikah hin Khrih tehte si dingah dakaw Bawipa nih a kan kawh cu ti hi sawm kan duh ṭhan a si. Every T. Willis timi pa hi Southern Baptist i an missionary a si i amah cu Indonesia ah missionary in kum saupi a ṭuanmi pa a si. Amah cu cathiam tuk a si caah khan Indonesia thawngṭha cu a chim i a phuang lengmang i a donghnak bik ah pi chuahmi cu a zumtu nih nain ka zoh lengmang tikah a baumi te um ko ti. Cu a baumi cu um i ti discipleship core cauk pakhat a ṭial i mah cucu hi tluk a chahmi cauk uk li in a ṭial, volume 1 2 3 4 in a ṭial. Pakhatnak i a ṭialmi cu disciple cross tiah kawh. Zultu vailam ti khi si idea cu. Zultu vailam timi cauk hi a ṭial. Cu zultu vailam timi cu atu i training zongah voikhat cu ni thum ni zan ah ka rak in chimh bal hna. Discipleship cross timi kong te kha. A cauk kai cawk i ka rel ve thlaruk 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 rel a si. Voi ka rel ah e thla kha zong a rel khawh, zarh kha zong a rel khawh si ko nain ngah lo. Uk khat te khi atu oi tu kha si. A re re si lo atu bak i tu a si. Thlaruk ca i program in sermi si. Mah cu a chimmi ahcun hi si. Disciple crop zul tu vailam ti bia cun pakhatnak bik ah ti. Mipa pakhat nangmah le keimah hi pakhatnak bik ah Jesuh Khrih dawtnak a theimi si lai ti pakhatnak maw? Theih a hau Jesuh Khrih ka muru pakhatnak ah. Cun a pahnihnak cu ke lei hi si hi vailam ah cun a tanglei um hi a tanglei ke. Mah hi zeidah si kan ti si ahcun a bia si ti. Zumtu pakhat nunnak ah hi ngeih lo ngah lomi cu pakhatnak Jesuh dawtnak a thei lai. Kha kan a dih maw dih hlah. Mah kan zeidah tuah lai ti cun a bia Pathian bia kha tampi in a rel lai i Pathian bia kha a ciah lai i hachet lam ai nunpi lai i Pathian bia kha tampi nifatin tein rawl thlarau rawl a ei peng lai ee ti. Pahnihnak cu zei si? Vailam ah cun a cunglei si. Bawipa kha a chawnh lai. Pathian he hawikomhnak thlacamnak a nei lai ti. A pathumnak cu orhlei kap a si. Zei si? Fellowship. Zumtu mi hna he i hawikomhnak a ngei lai ti. Pathian ka zum ti ṭung i zumtu dang pawl he i hawikomhnak a duh lo ahcun a ṭhang bal la lo a ti. A tling fawn lai lo a ti. Minung tampi cu Jesuh Khrih dawtnak an thei, a bia an rel, thla an cam, zumtu mi hna he pumhnak ve le training le picnic le hawikomhnak tiang ah an chuak a ti. Sihmanhsehlaw khakhan an dongh caah an thi ṭhiam a ti. A fawinak chim ahcun thei an tlai kho lo ti. Zeidah a donghnak ah an bau ti ahcun weakness. Khrih caah tette an si ti lo ee a ti. Zumtu hi na pianthar, Bible na rel, thla na cam, hawikomhnak na ngeih dih hnu hin a biapi Jesuh Khrih nih an kawhchanmi cu the weakness of Christ. Jesuh Khrih ca i tehte si dingah Bawipa nih an ser ee a ti. Cu ahcun a tehte an pei kan bau dih cu a ti. Activity tiang le hawikomhnak ah kan busy le nifatin kan nunnak ah kan pawng kan kam zongah Khrih tehte kan si lo caah hin a ti. Thei a tlai lo. Mah hi ca kan a ṭialmi si. Cucaah a biapimi cu Khrih tehte si ding hi amaru si e ti hi a kan cawnpiak. Nizan zarhpini i pastor anka ka ṭialmi ca kha nan rel ma zaangfahnak a relmi nan kut thlir to theih kan duh hna. A pakhat man nan rel lo a poi bak si ti. Kha zei si hmanh ah nan rel lo man ka chim la. Kha bang te hna nan rel lo mi kha a poi taktak. Keimah nih cun thil lo nung lo bang ka ṭial ai ṭhat tuk ning ah hin mu khuaruahhar si. Nizan i ca ka ṭialmi cu hi kong ka ṭialmi su. Nizan i ka chuah kan chuahmi cauk ah khan zeidah ka ṭial si si ti si ahcun J.D. Gear timi James David Gear timi pa atu lio a lar ngaimi caṭial thiam minthang ngaingai si. Discipleship cauk ah minthang si. J.D. Gear timi caṭialtu pa nih hin cauk a ṭial i Everyday Revolutionary timi cauk a ṭial. Everyday Revolutionary cucu cauk a ṭial. Mah cu cauk a ṭialmi cu nihin ni caan ah chimh kan duh ve mi hna hrawm kan duh hna. U le nau hna, nihin i 1040 window timi ah hin vawleicung i thawngṭha a phak lonak ram tiah ruahmi ah hin 1040 window cun ram tampi an um mu. Ram tampi an um i tahchunhnak ah atu i Muslim ram ti deuh i kan ruahmi atu i Buddhist ram ti deuh i kan ruahmi pawl te kha bantuk pawl ram tampi kha um a ram kha ka sim cawk ti lai lo sa ko seh. Mah cu ram vialte cu atu lio hi vawlei cungah thawngṭha a phak nakhnga tiah an i an i seh chih i cuka ram pawl cu thawngṭha biatak tein kar ding missionary in thlah cuahmah. Atu kan nau le nai kum i kan thlahmi hna pahra zong kha cuka cun kal cu kal i mah hi ka ram vialte 1042 window tiah an chihmi hna thlarau lei thawngṭha a pha rih lo ti ruahmi ram ah hin missionary thong 40 an thlah hna. Kha missionary thong 40 hrawng an um ee. Sihmanhsehlaw a poi tukmi cu ti kha lio ah khan missionary si ṭung lo nain Khrihfa a si i keimah cu Khrihfa ka si Pathian dawtnak ka hngal ti ai timi cozah rianṭuan maw company rianṭuan maw business rianṭuan mi maw cuka ram ah cun a ummi hi minung tingli an um a ti. Na lei e minung tingli an um ti. Cu minung tingli nih cun kan nih hi hika ram ah hin kan nun chan hi Jesuh Khrih ca in nun ve ding le Khrih ca i tette kan si ve a hau timi kha an thei lo hi ti. Minung thong 40 lawng cu thil lo nung lo in rian an i ṭuan pah buin Pathian thawngṭha karnak rian an ṭuan i minung tingli nih cun an ṭuan lo ti. Lahkhah an ei, an ding, an it, an tho, an ṭuan, an ei, an ding, an i peng le. Cuka ram ah cun zumtu piangtharmi Pathian Khrihfa ka si ai timi an si nain an ṭhu sawhsawh. Thilo nung loin minung thong 40 tu nih nunnak pek rian an ṭuan i tingli nih cun an um sawh. Zei ruangah ti ahcun kanmah zong hi Khrih the Great Commission Khrih thawngṭha caah a nungmi kan si ti an i hngalh lo caah a si. An i hngalh lo caah a si. Not offend caṭialtu pa ka nunnak ah kamah hi hin kei zong hi tampi a ka sersiam i Not offend timi caṭialtu pa Kyle Idleman timi pa nih hin ca a ṭialmi a ṭha tuk i nihin ni minung tampi a sersiam cuahmah mi ca ko si. Mah cu caṭialtu pa nih cun Jesuh Khrih pritat pawl tiah a ṭial. U le nau hna zoh hmanh u kumvui hi America ram ah FIFA World Cup chuih lai. World Cup chuih lai cu kan i ngaih tuk i tu hi chairman te zong kan i kat cia hna tu hi setup le pastor vialte cu biakinn khar bak in kan choi ve la ti bak he kan i tim ko le tu hi aman hna cu tam ngang hoi le zeidah kan lawt hnga. World Cup zoh lai hi kan i ngaih tuk. An bawlung kun pawl stadium pawl hi ka zoh i thong sawm sarin thong sawm kur hong a tlummi lawng te an si hna i a fiangmi cu a hmun bak i a zohmi hi thong sawm sarin thong kua ting khat cu kan si te lai tu hi kan khat te ko la a fiang ko a ting bak kan khat te la cu ahcun online zohmi hi a kha bak nan khat te hoi la cu hi live stream pawl i zohmi hi a khat bak nan khat te lai e nan theih ko bawlung kan chuih kan zoh tikah kan thu zeidah kan tuak hi Man U ṭan min Man U angki na ei te lai Chelsea group pawl ti bantuk in mah le group cio um lai kan ei cio lul te la la kan ṭanh mi hna angki ka khat thup kan ei te la la an bawng bia ai cawk na an angki ai cawk na an kaden ai cawk na atu ka fale pawl hmanh nih khan Ronaldo an ti le atu kum thum kum li pawl khi Ronaldo angki hna ka va cawk piak hna la ka chim duh mi cu he chatlamon thil hi kan i cawk te lai popcorn kan van i tlaih te lai coke kan van i tlaih te lai McDonald kan van i tlaih te lai puar ko kan thu lai kan zoh te hna lai hey tiah kan au pa la kan kut kan beng pa la an kawl po kan tho la an kawl lo po kan hro hna la a cu bantuk minung cu kan ti hna la la kan au lul te la kha kha pritat pawl rian cu si Joshua van Joshua van cu kan miphun a si kan u kan nau si Khrihfa si kan uar tuk ciomi kan ṭanh ciomi si atu an he chitlamo tiah kan rak zoh cio i a kun khan minung thongkul hrawng nih an zoh lai i cu ahcun kan nih pawl zong nih kan rak hngah cio i kan vice chairman Pu Van Ceu hna cu a thaizing hi zarhpini a rak chuak i aw kha ping tuk na dam lo maw ya hme cu ti na na aw ping ka ti za huan za suah van ka zoh nak aw ping ti se ya mi se kan pakul la na aw ma ping man ko te ka au peng i ti se nan ṭanh tuk cio kan ṭanh tuk cio si lo maw kan uar tuk kan ṭanh tuk atu tiang zong kan Facebook he lai Facebook rim cu Joshua van khat le adang zong Joshua van khat ko lai vawlei pi a kan hninh cucu pritat timi level khi si uarmi mu ṭanhmi pritat level si pritat ka ṭha lo ka tinak pakhat mem lo e ka chi kong ka pritat timi cu mah kha idea cu si sihmanhsehlaw Joshua van ai thongh lai ah khan Joshua van ni fatin te gym a kal lio khan khan fangkhat na homan in nan bawm bal lo Solo mei Joshua van a cin lio fangkhat zong nan tho lo thlan a chuah lio zongah nan mah he zong gym ah he chet maw nan tuah ṭi pel lo he chet le maw ti amah bantuk zong he chet le maw a cawl cang nak rethei ngai na bawm zong nan bawm mi pakhat men um lo sihmanhsehlaw nan hei uar tuk hei uar tuk la tu ahcun a hlok bang kan i hlok ko Cuve bantukin bawlung chuih ahcun minung a tingting a million nih an ram in an au i video an rak zoh i an au i ti. Sihmanhsehlaw thilo nung loin bawlung a chuihmi cu pahrei khat an si e ti. Voi tampi cu Khrihfabu zong ah hin si ko ti. Voi tampi cu Christian society zong ah si ko ti. Khrihfabu chungah hin thilo nung lo hin full time rianṭuantu pastor te le evangelist pawl hna le missionary pawl hna le rianṭuantu pali panga te lawng nih khin thilo nung lo in an ral a simi Satan kha pennak ca an doh i an ṭhuai i ti. Adang nih cun bawlung chuih zoh in nan zoh hna ee. Adang nih cun thawngṭha chimnak zongah nan i thawh lo i sunparnak ca zongah nan nung lo i Bawipa ram kaunak ca zongah rethei nan cawl lo i nannih nih cun puai zoh nan zoh hna i teinak an hmuh paoh le nan kut nan bengh piak hna i an thiam lo paoh le a si tluk thiam lo cu tiah nan soi hna i ti. Khrihfa nun cu bawlung chuih zoh zong si lo. Khrihfa nun cu e ti. Boxing ai thongmi hna le UFC ai thonmi hna zoh i thazaang pek khi si lo. Khrihfa nun cu ral tuk a si ee. Pathian nih hin pastor lawng hi missionary lawng hi a upa lawng hi a rian ṭuantu dingah a kawhmi hna an si ṭung lo. Tunai ka chimmi vialte ka zoh tu o. Jesuh Khrih thawngṭha karhnak ning Khrih tehte sinak dingah khan vanmi hna zong nih an ṭuan kha te u le nau hna. U le nau hna, tukhal hna zong nih Khrih thawngṭha an karhter kha ta, an chim an phuan kha ta. Mifim pipi hna zong an rak i thawh i thawngṭha an chim kha ta. Cu ve bantuk misual bik nu tiah tu mi nangmah va panga a ngei cangmi misual nu timi nu zong nih Khrih thawngṭha a phuan kha ta. U le nau hna cucaah cun kan dihlak tein na sual le ṭhat khi si lo, na fel le fel lo khi si lo, na fim le fim lo zong si lo, na thiam le thiam lo zong si lo, zei bantuk sinak na ngei le ngei lo si lo, pastor na va si le si lo le upa na si le si lo khi si lo. Jesuh Khrih thisen in tlenhmi vialte, Jesuh Khrih dawtnak a hngalmi vialte cu kan dihlak hin Khrih tehte kan si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan i hngal tawn lo i minung tingli nih cun ee rian ni chiar chuak an ṭuan i lahkhah caah an nung i minung thong 40 nih cun nunnak pek thilo nung lo Khrih caah an nung i minung tingli nih khan Bawipa caah dawkaw kan si ti hi i theih ve hna seh law khaka ram an um bu te khan rian an ṭuan pah bu khan pennak Khrih sunparnak caah an va nung hnga i zeitluk in dah vawlei ah ceunak le pennak a tlun hnga e tiah hi caṭialtu pa nih a kan cawnpiak mi si. Cucu ka nunnak ah hin um ngai. Cucaah bia funnak lei kap ah van chim ka duhmi cu pakhatnak ah panga chim ka duh. Pakhatnak ah Pathian nih hin tuzaan i aa pummi hna kan dihlak tein timhmi ngei tein a kan sermi kan si aw. Accident in a chuakmi kan si lo hi aw. Pathian nih hin dawh vawlei bak ah hin nangmah aan ser bak ah hin timhmi a ngei cu. Pathian nih hin timhmi ngei ciammam tein an ser i Khrih sunpar lianngannak ca dingah Bawipa nih nangmah hrimhrim hi tinhmi ngei tein an sermi na si ti pakhatnak ah chim ka duh si. Roma ngan 11 a hme 36, Kolose ngan pakhat a hme 16. Cun Koring cakuat pahnihnak a ngan panga dal nga caang hlei nga nak hi ah hin tinhmi ngei tein le sunparnak caah a nung dingmi nan si ti hi hi Bible cacang nih hin fiang tein a kan cawnpiak. Tuzaan i rami vialte Pathian nih hin tinhmi ngei tein vawlei ah hin a kan ser. Sunparnak ca hrimhrim ah nung ve hna seh ti hi Khrih tehte si ve hna seh ti hi Pathian nih a kan ser hnawh chan si. A pahnihnak cu tehte sinak dingah nangmah le keimah zong hi Fapa Jesuh Khrih khin in a kan kawh. Mathai ngan 28 tu nai kan relmi Mathai ngan 28 hleikua pakul lamkaltu a ngan pakhat a hme pariat ah va kal u miphun vialte ka zultu a va ser hna u a ti tikah hin lamkaltu 12 lawng a fialmi hna si lo. Nangmah bak in fial ve keimah bak ka fial ve. Ngakchia mino ka si te hlah u tar ka si te hlah u nan luat lo nan dihlak kan dihlak in pennak ca nung ve dingin Khrih tehte si ve dingah Bawipa nih hin a kan sawmmi kan si a kan kawhmi kan si ti hi pahnihnak ah chim ka duh. Pathumnak cu your mission field is where you live, where you are. Na mission field hi lamhla pi kha si lem lo na umnak na mission field a si. Mission field kan ti tik poah in thlanglei Laitlang le ramui rumro khi kan mitthlam ah a cuang i kan i palh a ti. Ramui rumro khi kan ruah kan i palh a si lo. Ramui timi mission field timi cu khoika dah si ti si ahcun na umnak khi a si. U le nau hna kan ke ah zum lo tu lawng te si cu. Zoh hmanh u thlalawng van zoh hmanh u. Khi ka thlalawng ah khan bar um khi. Bar ah zum lo tu vialte tampi men lai cu. Hika lei lam kam mi vialte zoh hna hmanh u zum lo tu lawng te khat cu. Hika lei kap zoh zum lo tu an khat cu. Na rian tuan nak zoh hmanh zum lo tu lawng te si cu. Na rian tuan nak phik phek nan ti bok hna nan va cu lio nan nan dawh mi pa khi zum lo tu si cu. Na pawng ah zum lo tu a khap nan khat ko ka dang kal khe hau lem lo. A ngai ngai tak te ti lo cun na chungkhur khar zong hmanh ka zoh law Pathian dawtnak thei lomi tampi um kho men. Ngai ngai cu na fale hmanh hi zoh law Pathian dawtnak thei lomi um kho men. A ngaingai te ti lo an cu ca cun na pawngkam vialte caan dok Khrih te te na si lai cu ti hi na pawngkam na umnak hi do na mission field a si cu ti hi a kan cawnpiak mi si. Voi tampi cu ka fim lo ka thiam lo kan ti kan ralchia. Nan theih ko cu te zeitik ah dah minung fimnak nih mi nun a thlen khawh taktak hnga? Mi nun a thlengtu cu Thiang Thlarau lawnglawng a si Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan chimmi ṭhat ruangah khin pianthar si seh law zapi zara kan phungchim in ahohmanh an piangthar kho lai lo. Ngaingai tak tein zapi zara kan phungchim tham cu a buan te cu te kan theimi zong um ṭung lo. Si ko lo mei? Mi nun a thlengtu, mi nun a sersiam taktak tu hi Pathian Thiang Thlarau a si. Cucaah cun nuhmei si le pahmei si le cathiam le thiam lo hi ai sai lo. Bawi Jesuh Khrih nih zultu a kawh hna ah khin fimthiamnak bak lawng hin mi nun thlen si seh law scholar lawng te thim na lai. Bible a khupthal i a let khomi Greek Hebrew a thiammi a zeizong vialte a let kho dihmi minung lawnglawng Pathian a rian ṭuantu a kawh hna lai. Tunai ka chimmi vialte nih khan an si nai sai ṭung lo. Cucaah nangmah sinak nai zoh i thawngṭha na chim ngam lo, ka chim ngam lomi le Khrih ca i kan nun ngam lomi cu mithleng tuah nai ruah ca si. Si lo. Nifatin te na nunnak, na hmurka a chuakmi na nunnak nih hin Pathian Thiang Thlarau nih rian a ṭuan, Thiang Thlarau nih thaw a chuah ahcun chim lennak in na chim lo zong nih hin minun a thlen ko lai. Peter cungah a timi cu nupi le hna nan vale ka upat hna u. Upat ko hna u. Chim len hi a hau lai lo. Chim lo tein upat bu tein um hna u law nan vale Pathian dawtnak a thei lomi zong nih khan zeiti nan nuncan nan ziaza an hmuhnak thawng zeiti Pathian kha an theih lai. Chim len zong kha hau lo ti nan vale sin le bang ahcun chim lo in nan nunnak nih khan Pathian a hngalhter ko hna lai ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. Donghnak bik ah chim ka duhmi cu gospel witness is a lifestyle not an event. Thlennak kan timi mi nunnak sersiamnak kan timi cu program si lo ee ti. Program hi siseh law kum chiar kan in tuahpi hna hnga. Piangthar lo program hei ti bantuk zong duh le va tuah ko hmanh si law a ngaingai tak tein program si lo ti. Program kan tuah lai le tu kum ah crusade voi thum kan tuah lai le an piangthar dih lai ti hi a si lo cu. Tu kum ah voi thum kan tuah ko lai nan pianthar lo kho si cu pakhat hmanh pianthar lo kho si cu. Event program kan tuahmi nih khin a pianthar ter hna lai a thlen hna lai tinak si lo. Thlennak timi taktak cu a ti lifestyle a si nun a si ti. Cucaah nifatin te na biachim, na holh rel, na lungput, na khuasak ning, na zia, na za, na nunnak ni hin pei midang hi Khrih tehte na sinak kha cu nih cun a langhter cu ee. Cucaah dawtmi nu le pa u le nau hna tuzan ah sawm kan duhmi hna cu Jesuh Khrih nih hin van sunparnak a kaltak vawlei ah a rak ra i nangmah le keimah a kan khamh a kan tlanh i a kan fialmi cu ka tette nan si lai. Ka ratnak kong thawngṭha chimtu ding nanmah nan si lai. Kan khamhnak hna kong chim ding nanmah nan si lai. Kan dawtnak hna chim ding hi nanmah nan si lai. Nanmah hi ka zultu nan si lai ti Jesuh Khrih nih a kan sawmmi kan si. Voi tampi hi kan kong thil ṭha kan ton tikah chim lo kan um kho lo. Ka chim lengmang nolh ṭhan ning. Tanghra he keimah he ka upa he voi khat awn ah kan ong ṭi. Ka upa nih hi kum thum ah ka thlau i sung lengmang i keimah he van ṭhat ah kan pahnih bak kan ong ṭi. Ka pa hai nuam tuk i zei herh hmanh a um lomi ah khan thlanglei sang bak in chaklei sang khi ke bak in a choi thluahmah ko. Zei herh zong nei lo na khan lampian na fa ong maw ka ti hna se ti khama duh mi si hnga oh ka ti tu ka ruah. Lampi han a kal pa cu amah hin oh vai oh khoi oh kha ka fa le pahnih hi an ong ve le ve ah ve ah khi bekal laka ati le zei na ti la ti zong hmanh ah khin zei na ti la ti au chak le sa ka chaw la hei ti ko ding khi ka fa le pahnih ta hra nong ve le cu ca cun sa hna ka chaw hnga maw ka ti ti ka si le ka langhter duhmi cu a fale te tanghra kan awn ah khan ka pa ai lawm tuk chim lo um kho bak lo zei ruangah a fale te tanghra kan awn mi aa lawmhnak ruang a si Jesuh Khrih hi tluk i hei kan dawt i hei kan kham i hei kan tlan i kan ca i a thi a thaw ṭhan i nun chungah nihin ni a tluk i thaw kan chuai lam a kan siar i Jesuh Khrih ca i tehte thawngṭha karhnak ding ca i tehte kan si lomi hi khuaruahhar taktak ka si. Cucaah nihin Christmas cu Khrih tehte na sinak langhter ve tuah. Na chawva na langhter ve tuah. Na thinlung na nunnak na langhter ve tuah. Na hmur na kaan langhter ve tuah. Khrih tehte dawh kan si hi aw ti hi tuzan caan ah chim ka duh. Minung thong 40 rin i tingli mah rian lawng a ṭuan pengmi si loin kan dihlak Khrih tehte kan si ti hi kan lungput si ko seh. Bawlung chuih zo in zoh ti hlah u. Bawlung hi chuih ve usih ti hi tuzan caan ah sawm kan duhmi hna si. Cucu Pathian bia nih tuzan ah thazaang a kan pekmi nan dihlak kan dihlak sawm kan duhmi hna si. Bawipa in thangṭhat kan pek pek ko seh. Amen. Kan dihlak kan dir lai. Thluachuah a kan petu Pathian a Fa Jesuh le Thiang Thlarau vanrang toi le vancung khuami Mi zakip nih thangṭhat u sih. Tuzaan Bawipa thangṭhat awkah a rak chuakmi zumtu fanu le fapa le zumtu u le nau kan dihlak cungah le online na kan telpimi Khrih ah u le nau vialte hna nan cungah le CEBC Khrihfabu chungtel vialte cungah hin kan Pa Pathian i a kan dawtnak Fapa Jesuh Khrih i khamhnak le Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu tu le zungzal dong loin hmun caan cin ko seh.